USA Media panin hong muak ung. Hih ZIUSA Media panin kipawlna maban tuamtuamte le Zomite sunga thupiang vai thupi tuamtuamte a hun zui-in tangkona kong bawl toto ding uh hi. Tuni thutangkonate a tawp dong nong ngaihsak nadingun kong zawn pahpah ung. Thutangkona kipan pah ni. USA gam sungah Zomi Innpi, Zomi Center khat neihzawh nading kivaihawm. A beisa July kha ni 2, ni 3 sungin Tulsa khuapi ah Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi kinei a, tua khawmpi sung panin USA gam sunga om Zomite ading Zomi Innpi, Zomi Center khat neihzawh nading kilunggulh ahih manin tua vai kikupna kinei a, khawmpi kah makai khempeuh thukimna tawh kikipsak hi. A beisa August 26, 2017 ni-in Zomi Innkuan USA kipawlna tuamtuam pan hong kipuak tangmi representative teng le palai delegate teng ZIUSA Innpi Congress meeting kinei kik a, tua meeting sung panin innpi min dingin Zokam in Zomi Innpi, English in Zomi Center cih dingin kikipsak hi. Hih Zomi Innpi leizawh nadinga a kisam sum le paite kaikhop zia ding le mapan zia dingte zong kikupna kinei a, a sawt loin ZIUSA board le a vaisai makaite in mabante kisam laite hong zomto ding uh hi. Zomi Innpi, Zomi Center neih ding a thupitna. Leitung minam tuamtuamte sungah Sen Chinese te le Israel Jews te etteh huai mahmah uh hi. Leitung gam tuamtuam mah a tenzawh uh kum 100 lom bang a sawt hangun Chinatown, Chinese Temple cihte le Jews Center cih bangin nei kawikawi uh ahih manin a pau a laite uh le a ngeinate uh pittakin kemcing zo uh hi. Tuate mah bangin ei zong Zomi Innpi i neihzawh ciangin a sungah Zomite le namdang tuamtuamte et theih dingin Zo ngeina vangil tuamtuamte, Zolai tawh kibawl laibu tuamtuamte kikoih dinga, a diakin Zomi khangthakte adingin thupi le phattuampih mahmah dingin lametna kinei hi. Zomi Khawmpi USA 2018 nasiatakin kibawl ding. A beisa August 26, 2017 ni ZIUSA Innpi Congress meeting panin Zomi Khawmpi USA 2018 bawl ding vai kikupna kinei in, a mun dingin USA gamsung Zomite khuapi Tulsa ah bawl dingin thukimna kinei hi. Khawmpi bawl hun ding pen ZIUSA kipawlna in a beisa kum 10 val pek pana a kizang toto ahi July 4th weekend mah zat dingin kikipsak hi. A ni ding ahih leh July ni 6, ni 7, 2018 Friday le Saturday sung teng hi ding hi. Zomi Innkuan pawl lut thak sanna kinei. USA gamsung Texas State Beaumont khuapi a om Reverend Khai Kho Pau makaih Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Beaumont Texas kipawlna panin Zomi Innkuan USA tawh kizomin nopna dahna minam maban tuamtuamte kipankhop ding a lunggulhna uh ZIUSA Executive Director Pu Tual Sawm Lian tungah official in ngetna lai hong puak uh hi. Hih tawh kisai a beisa August 26, 2017 ZIUSA Innpi Congress meeting panin san ding le san loh ding kikupna kinei a, meeting kah makai khempeuh thukimna tawh Zomi Innkuan Beaumont Texas pen ZIUSA sungah kipawlkhawm kipawlna a 49na Zomi Innkuan pawl lut kipawlna khatin lungdam takin kisang hi. Texas State sung bekbek ah ZIUSA tawh hong kizom Zomi Innkuan kipawlna khuapi giat ah om ta uh a, thahat thei mahmah uh hi. ZIUSA kipawlna sungah Zomi Innkuan kipawlna 49 phata in a 50na ding a lunglut peuhmah in Executive Director tungah zaksakna na bawlciat nadingun itna le zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZIUSA genvai tawh kisai. A beisa 2013 ZIUSA kumcin khawmpi annual meeting panin USA gam sunga a om Zomite sihna vai-ah khat le khat luang kipham zawh nading lunggulhna tawh kipuankhia ZIUSA genvai pen tuni ciang pawl lut mimal 10,000 val kipha ta cih ZIUSA genvai secretary Pu Kai Lam Thang tung panin kiza hi. ZIUSA genvai member lut sung pan hong nusia mimal 44te luangphamna kinei khin a, luangphamna sum piakkhiatsa vekpi US dollar 350,650 kipiakhia khin hi. ZIUSA genvai pawlmi suah theih nading na omna khuapi sunga om Zomi Innkuante tungtawnin kilut thei a, nang omna khua ah Zomi Innkuan kipawlna a om kei leh mimal innkuan in zong ZIUSA genvai tanupi contact lecin thukhunte zui-in direct member kilut thei hi. Hurricane Harvey kici a thahat mahmah huihpi le guahpi in Texas khanglam teng nawkgawp. A beisa August 25 kipan USA gam tangthu ah a suksiat pen Hurricane Harvey kici huihpi le guahpi kithuahin Texas State nuai lam a diakin Houston khuapi sung teng nasiatakin nawkgawp ahih manin inn le lo tampi kisia a, mipi tampi cimawh dongtuakin om cih makaiten thu hong puak uh hi. Hih tuahsiatna tawh kisai US gambup kumpi panin a kisam bangin panpihna a piak laitak zong ahi hi. President Trump le Vice President Pence ten zong a munah va pha uh a, cimawh dongtuakte thapiakna nei uh hi. President Trump in cimawh dongtuakte ading ama mimal neihsa sum sung pan dollar million 1 piakhia hi. Hih tuahsiatna ah Houston khuapi sunga om Zomite sung pan Pa Go Than Tuangte innkuan pen a innpi le a sunga om vanzatte banah a mawtaw zat lai thum tui-in tupsakin Pa Khual Liante innkuan zong a mawtaw zat lai tui-in tupsak cih Zomi Innkuan Houston makaiten thu hong puak uh hi. Ziah hi mai ei. Kawngkhak bel sia leuleu ei. A kihong lo teng bel a kihong thei nawn lo. A kihong lo teng bel sia cih takah si ding cih theih khawlsa ci mai ni. Hi na hi tangah a garage, a gudawngpi, a mawtaw zong tui-in a tum. Tui zong hih kawngkhak ka lut lianah pen tui pen hih kawngkhak ah a dim phei piupeu lianah kitang piupeu hi in tun. Tui kikal nai khat sung khawng in a pen letmat guk bang kiam tuak ahih ciangin ah a lungdam huai mahmah cih ding hi in ci. Khoi u tuang tawm khat in ka suak khat nung ei. Na souvenir ding ci leng lang kisam kei ven maw. Hi ci dan hi ei, a inn tual teng khempeuh. Ina, hi zong zam mawtaw. Ina, a lutna pen hi ciangciang, hi ciangciang. Tui a dim hi ina. Leh lut lian ahih cianga bel lawmzam a zong bel engine sungah tui kham mawh ken ci ei. Hih tuahsiatna tawh kisai Zomi Innkuan USA kipawlna in kithuakpih le kilainatpih mahmah hi. Hurricane Harvey huihpi hangin Houston khuapi bek hi lo a kima om Austin, San Antonio le khua tuamtuamte ah zong haksatna kituakin gas hamsa mahmah cih thu kiza hi. Zogam Tedim khuapi a om sangpi BEHS nambat 1 kilamthak kik ta ding. Zogam Tedim khuapi sunga om Basic Education High School nambat 1 lamthak nading Chin State Government panin teng 8,900 val kingah ta cih MP Pu Thang Khup tung pan kiza hi. Hih banga a kingah theih nadingin Tedim panin State Parliament ah ngetna lai kikhia a, State kumpi lam panin MP Pu Pau Lun Min Thang vanpihna tawh a kingahkhia ahi hi. Sanginnpi lamdan ding ahih leh a vai pi 30, a dung pi 184, dawl nih khat le a vai pi 30, a dung pi 168, dawl nih khat kilam ding ahi hi. Hih sangpi pen a beisa 1957-58 kumin kilam hi-in a kilam zawh kum 60 kim a pha ta hi a, tua sangpi panin Zomi mipil misiam tampi a khankhiatna sang zong ahi hi. Tu-in ahih leh i sangpi pen belh theih nawn loh zahkhopin ong sia ta hi mah leh hih ci banga ZCD MP Zomi makaite vaihawm siamna tawh sanginn thak khat kinei zo ta ding ahih manin a vaihawm a gim a tawl makai khempeuh zahtakna lianpi i pia hi. A beisa 2015 kumin ZIUSA kipawlna in hih sangpi ading kisam tutphah sabuai tampi kipiakhia ngei hi. Tutung ZIUSA Media pan thutangkona hizah ong nei hi nung. Mailamah a kisam bangin a hun zui-in tangkona ong bawl toto lai nung. ZIUSA Media ong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Kei ka min Khawm Nu hi.